Насаат Кejи тартуулайт. Шейх Абдишүкүр Ажы Нарматов. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rab, nes'aluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk ve hubbe amelin yukarribuna ila hubbik. Alamdı jaratkan Allah Taala maqta olur. Jaratkan Allah'ım özüңнен жалбарып суранарым, özüңdü süyüdü bizge nasip kılgın. Seni süygöndördü süyüdü nasip kılgın. Senin süyüңe bizi jakındatkan amaldardı süyüp atkarudu nasip kılgın. Allahümme inna nes'aluke fi hâzel yevmil azim en la ted'a lena zemben illa gafart. Allah'ım uşuluyuk cuma gününde özüңнен жалбарып суранарым, bir de günah kaldırmasan bardı günahlarımızı keçirgin. Ve la karban ve la hamman illa farrac. Bir de kaygı kapa kaldırmastan kaygılarımızı kapalar joyup yok kılgın. Ve la ayben illa satart. Bir de ayıp kemçilik kaldırmastan satır kılgın, jaşırgın jana oңдогун. Ve la sailen illa atayt. Allah'ım bugün bir de dua kılgan bende kaldırmastan dua kılgan bendelerдің duasını kabul kılgın. Ve la maridan illa şefayt. Bir de oğru bende kaldırmastan ar oğrularga şifa bergin. Ve la meyyiten illa rahim. Bir de özüңнің barlığına birliğine iman getirip ötüp ketken mayitlerdi kaldırmastan imandı mayitlerdi öz rahmatına algın. Urmatlı Müslüman bir tuğanın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde bunday deydi. Aksaru ma yudkhulun nasel cennete yevmel kıyame hislatan. Kıyamatta insanlardı en köp beyişke apkire turgan iki kasiyetli nerse var. Birincisi takvallah. Allah Taala'nın yolunda takvadar bolup, Allah'ın buyruğunu atkarıp, Allah tıyı salgan nerseden tıyılıp, takva yolda yürü. İkincisi ve husnul huluk. Jakşı adep ahlaklı bolu. Kede takva bolup görünüğün mümkün. İbadatta, İslam'da, namazda, orozuda, zekette, hacda beken boluğun mümkün. Biroq adep ahlakın var mı? Ata-enege bolgon mamilede, koşnaga bolgon mamilede, uludu urmat kılıuda, kiçiğini izzat kılıuda adep ahlakın kanday? Urmatlı Müslüman bir toğan, beyişke en köp kirүүge sebep bola turgan takva jana adep ahlak eken. Wa aksaru ma yudkhilun nas an-nar yawm al-qiyamah shay'an al-batn vel farj. Adamdardın dozoko düşүүsüne en köp sebep bola turgan nerse kursak jana kursaktın ıldığı. Kursağına neden jep jatasın? Adaldan mı? Je aramdan mı? Oşonda ele akılına başı batasın mı? Je nafsının kumarının kulu olup kalgansın mı? Adaları aramdı bilbesten emne yolda жүрүп atasın. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şerre ma yusab bihil insan huvel gafle. İnsanga jete turgan dagı bir oğrulardan, bugün türlü oğrulardan saklanıp jatabız. İnsandın başına tiye turgan en jaman oğrulardan birisi. Bugün bizdeki koğumda bolgan bir oğrulardan birisi el-gafle. Gafle degen Arap dilinde gafil, Kırgız tilinde kabilette je bolbosam, jaşoosунан maksatı emne eken bilbestен jep içip kumarın kandırıp emne üçün jaşap jatkandığından, emne üçün Allah Taala bul dünyaga jaratkandığın maksatın bilbestен jaşoo. An ya'işel insan gafilen muhimmati fi hadhihi al-haya. İnsan bul jaşoodogu negizgi mildet emne ekenini bilbestен jaşoo. Gafilen an ahireti. Ahireti jönünde kabarı oylaboyt. Mürze jönünde oylaboyt. Hadihi musibatul kubra. En çoğ başımızga jetken bale uşul eken. Annas ya'işuna fi dunya ve ka'annahum mukhalladun. Adamdardın ahvaldamda karasanız tübölük jaşayt turganda jaşayt. Ahiretти unutup koygon. Jaşoodan maksat emne eken negizgi milletlerin atkarуу jok. Ahiret üçün jaralgandыгыбызды bilbey kalabız. Ahiret üçün bir amal kılууга hareketi jok.
La yudrikun ennehum seyentakilun ila daril ahira. Hiçbir insan bul yaşadan men ahiretke ötemin. Ahiretke ötkönde Allah Taala'nın asına barıp her bir sözüme cevap verem. Aşkere kopyasına, cahşısına camanına, her bir kıymıl hareketime, jasagan işlerime, her bir kadamıma emne için bastım, emnege bardım. Hurmatlı Müslüman bir tuğan, kurukta jürdün bü, je dengiz akıyanda jürdün bü, avada uçup jürdün bü, her bir ötkön ömrüngü kadamlarına cevap veresin. Biroq tilekке karşı insanlar bul nerseden kabul etti. Adamlar oturuşat. Keçinde çık baran kafelerde, aşkanalarda söylegenler emne jönünde. Allah, paygambar, Kur'an, sünnet, davat yok. Dünya jönünde, akça jönünde, euro jönünde, dollar jönünde, som rubl jönünde, kumar jönünde, şahvat jönünde, jirgo jönünde. Kanday payda tabam. Jaşaganды jakşı bilip kaldık. Euro remontlardı kılıp kıyın bol. Biroq emne üçün jaşaganды bilbegenlerimiz köp. Hurmatlı Müslüman tuğan, ahiret jönünde oy jügürtүү yok. Jaşlarыбыз menен oturup köreli, baldarыбыз, kelecek muun, eldin jerdin kelecek jelegin jelbirete turgan, iman İslamga kızmat kıla turgan bizdin jaşlarыбыз jattagandары Kur'an mı? Paygambardın hadisleri mi? Yok. Irlar, muzikalar. Jaşlarыбыз emnenin kimlerdi tanıydı? Biyçilerdi, bilegenderdi. Irçılardı, ırdagandardı. Oyunçulardı, futbolçulardı. Je boksörlardı, başkalardı barın bilet. Biroq hurmatlı Müslüman bir tuğan, alardı jönökey biliş emes. Alardın ölgönün de, tirüsün de, alardın hobbilerin, alardın kiygen kiyimin özlerini bir ülgü katarı. Kumir bolup, jegen tamağına çeyin bilişet. Eğer sahabalar jönünde surasan, paygambar jönünde surasan, Kur'an jönünde surasan, ayet hadis jönünde surasan, alim ulamalar jönünde surasan, salihin avliyalar jönünde surasan, hiç malumatı yok. Allah Taala keremetli Kur'an'da jaşoodon kabul etti, emne üçün jaşagan bilbesten ötüp baratkan insanlar jönünde Kur'an'da mınday deydi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ve lekad zara'na li cehenneme kesiran minel cinni vel ins. Lehum kulubun la yefkahun biha. Ve lehum a'yunun la yubsirun biha. Ve lehum azanun la yesma'un biha. Ulaika kel an'am bel hum adal. Ulaika humul gafilun. Sadakallahul azim. Al-Araf suresi 179. ayet. Ve lekad zara'na li cehenneme. Dozak için yarattık. Dozak için yaralganlar var. Kesiran minel cinni vel ins. Köptögen adamlardan, cinlerden dozak için yaralganlar kimdir? Lehum kulubun la yefkahuna biha. Alardın yüreği var, akıllı var. Biroq akıllı menen düşünbeyt alar eş nerseni. Akılın paydalı ahiret üçün oy jügürtbeyt, düşünbeyt. Ve lehum a'yunun la yubsiruna biha. Alardın közleri var. Közleri bilen ibrat albayt. Ölükti uzatat, canaza okuyt, toprak taştayt. Biroq oşondan sabak albayt. Ve lehum azanun la yesma'un biha. Alardın kulakları var. Kulakları menen çındıktı, hakikat tukbayt, je ukkusu kelbeyt. Alar kimler? Ulaika kel an'am. Alar ayvan siyahtı. Belhum adal. Balkim ayvandan da adaşkanrak. Ulaika humul gafilun. Alar kimler dese jaşosunan kabul etti, maksatı emne ekenini bilbesten jaşagandar deydi. Ma kıymetul uzun iza lem tesma ilal hayr. Kulağından emne paydası var? Atanın enenin nasihatini ukbasan. Kulağından emne paydası var? Eğer Allah yoluna davat kılan adamdın ügüt nasihatini ukbasan, Kur'an ukbasan, hadis ukbasan, jakşı bir paydalı nersen ukbasan kulaktan emne paydası var? Kulağına bugün yaşlarımız var ile.
Naушник салып алып уккан нерседе эмнени угуп жатат? Вазнаса атпы? Жет атасы түшүнбөгөн кайдагы ырлар, кайдагы музыкалар. Көзүңдүн эмне пайдасы бар? Эгер көзүң менен бир ибрат сабак албасаң, ооруганды көрүп шүгүр кылбасаң, көзү көрбөгөндү көрүп көзүң көргөн үчүн шүгүр кылбасаң, сөөгүктү узатып баратып, ошонун ибрат албасаң, мүрзөлөрдөн өтүп баратып бир күн мен да келем дебесең. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер бирөөбүз соодада бир кыйынчылыкка жетип калсак, уткузуп койсок, банкрот болсок, о деп өкүнөбүз, кыйкырабыз, айласын таппай чуркайбыз, эмне кылат экен деп. Бирок динибизге кемчилик жетсечи, намазга келбей койсоң, баамдатка турбай койсоң, орозону кармабастан өткөзүп берсең, ата энеңдин тирүүндө кызмат кыла албасаң, эмне дейсиң? Аллах Тааланын акын аткарбасаң, Аллах буйрган фарды аткара албай өткөзгөн күндөрүң өкүнөсүңбү? Ал кереметтүү Куранда Зумар сүрөсү 56 аят. Ан тaqul nafsun ya hasrata ala ma farrat fi jambillah wa in kuntu laminal sakhirin. Ан taqul nafsun, ар-бир nafs айтмактыгы ya hasrata, о аттиңай, уткуздум, зиянга учурадым, ala ma farrat fi jambillah, Allah'ın buyruklarını atkarbastan, Allah moynuma mildet kılgan nerselerini atkarbastan bir utkuzuğa jettim, ziyanga jettim de ökünöbüz bü? Ulaika humul gafilun. Gafilette yaşagandar. Gaflet degen gafilette bolu. Je oy jugurtpege emne jönünde bolot. Birinci al-gafl an zikrillah. Allah'ın oylaboyt. Allah keremetli Kur'an'da ayet: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la tekunu kellezine nasullah fensahum enfusahum." Allah'ını unutup özlerini unutkanlardan bolbogula. Allah'ını unutup özüңdүн жашоодон максат эмне экен, Аллах эмнеге жараткан экенин билбеген özlerini unutkanlardan bolbogula. Ulaika humul fasiqun. Kudaydı unutkanlar. Jana özü emne üçün жашап жаткандыгын unutkandar. Fasıklar. Fasık dininde taykı, dininde bekem emez. Musulmanmın deyit. Birok İslam'dın ismin bilet. Musulmanmın deyit. Kur'an'dın rasmin bilet. Alar jaşoodun maksat emne ekeni unutup koygondur. Nasumahum, kim ekenini unuttu. Kimnin kulu Kudaydın kulu ekeni unuttu. Emne üçün jaralganını unuttu. Al kezde Allah Teala'da Allah'ını da unutuşat. Al-gafle an ayatillah. Jana Allah Teala'nın alamat belgilerine de oycu gürtpeyt. Gafil an ayatillah fil kavun. Jaratılış. Keşe menen kündüzdün almaşlık durusu. Asman menen jerdi karaganda da. Eç kaçan al oycu gürtpeyt. Tarıkını unutat. İbrat albaydı ötköndirdin. Hurmatlı Müslüman bir tuğan. Abu Hanifa rahmatullahi aleyh. Biz Hanafi mazhabtavız. Deb Abu Hanifa menen sıymıktarabız. Abu Hanifa rahmatullahi bir qarıgan ayaldın canından ötüp baratıptır. Qarıgan kempirdin canından ötüp baratıp Fesâleh soradı ya acuz, o eni meddeli ala vücudillah, Allah'ın varlığına ne dalil var dedi. Hurmatlı Müslüman bir tuğan. Abu Hanifa qarıgan kempirden Allah'ın varlığına bir dalil var mı eni dedi. Sizden sorabatam dedi. Fe'acabet acuz, qarıgan ene cevap verdi. Bunun cevap bergen sorosuna cevabına qarang hurmatlı Müslüman bir tuğan. Emne deydi? Acuz qarıgan ene Abu Hanifa qarab turup da ya hada, ey balam dedi. Bir iz bası bargan adamdın ötkönüne dalil bolsa. Al-asaru yadullu alel masir. Asar degen iz birödün basıp ötkönüne dalil bolsa. Wal ba'ru yadullu alel ba'ir. Bir tezek uşul jerden töөнүн ötkönüne dalil bolsa. Jeti kavat asman jer, töşölgön jer, bunu jaratkan bar ekenine dalil emesmi dedi. İzni körgön kezde birөө basıp ötüptür deseniz, korgoldu je tezekti körgön kezde bir ayvandın uşul jerden ötkönüne dalil bolsa. Asman jer, bul jaratılış
Bunu jaratuvчысы бар ekeni dalil emesmi dedi. Ve inne kesiran minen nas an ayatina lagafilun. Allah Teala aytadi, köptögen insanlar bizdin alamat ayat degen belgilerden, Allah'ın kudretine bolgon belgilerden an ayatina lagafilun kapil ettiler, oy jügürtpeydi. Күнүгө күн чыгат ушул экен дейт. Күн отурат ушул экен дейт. Кечкирет ушундай дейт. Yunus suresi 92. ayet. Yanzurun ayatillahi min havlihim. Allah'ın jaratkan alamatlarını aylana çöre özgü karaşat. Oң jagында, sol jagында, üstünde, astında barını körüp durabız. Bирок andan ibrat alışpayt. Leysa lahum ayunun tara. Sebep oy jügürtkön akıldары жок. Hakikatты körgön közleri жок. Hakikat tuğa turgan kulakları жок. Walakin Allah yahdi men yasha. Bирок oşoların arasından Allah kalagan bende hidayet berip tuğra bağıt beret. Ni'metil hidayet. Allah'ım bizde hidayet yolundan ajratpagın dep. Hidayet degen bağıt. Allah tuğra jolga baştoo bul eng çoң baylık. Allah sağa tuğra jolga baştoosu eng çoң nimetlerden eken. Urmatlı Müslüman bir tokan, bunu 5 bak namazımızda günüge 40 jol Allah'dan sorayız. İhdina sıratel müstakim. Bizde tuğra jolga hidayet kılgın dep. İhdina sıratel müstakim. Tuğra jolga bizde hidayet joluna bergin. Tuğra bağıt bergin dep Allah Teala'dan gününü Fatiha okuyanda 40 jolu sorayız. Her bir rekette sorayız. Bирок urmatlı Müslüman bir tokan, hidayet degen söz Allah'ın tuğra bağıt berüsü al bir gana tuğra jolda жүрүү emес. Hidayet hissiye. Sezim organlar hidayeti var. Sezim organları kulağınız menen ugasız, közüңüz menen körөsüz, murduңuз menen жыттайсыз, тилиңиz menen dağın bilesiz, kolуңуз menen karmak. Bирок uşul sezim organları menen bir nerseni Allah'ın kudreti başka nerse sezebildik mi? Hidayet fitriye. Ekinci bir hidayet fitrat, tabiatta Allah jaratkan deli Allah Teala insanga bergen bir hidayet var, tuğra bağıt var al. Üçüncü hidayet akliye, akıl menen Kudaydı tanıptır degen Kırgız'ın sözü var. Akılın işletiği hidayeti var. Hidayet diniye, dördüncü dini hidayet. Biri Kur'an menen, sünnet menen, davatçının davatı menen hidayet tavusu. Ama hidayet fitriye, tabii hidayet deyimiz. İnsandın tabiatında bolgan fitrat, her birin urmatı Müslüman bir tuğan. Törelgönde sağa biri öğretti ve nenin emçegin emgendi. Eğer Allah Teala sağa oşol hidayatı berbese, oşol sezimdi berbese, açkalıktan ilahi öğrettin, emgendi bilbeysin. Allah Teala insandı jaratkan kezdeli al, fitrattagı, insandın tabiatındağı bolgon nerse. Allah Tebaraka ve Teala kalasanı sağa al sezimdi berbesten, emçeg emgendi de bilbeytilen. Susaytilen, açka kalatilen, ilaytilen. Jaratkan Allah Teala bu jaratılışta seni enengnin kökürögünün süt bergenin, ıssıkta salkın, soğukta жылуу. Kim anı jarattı? Enenin жүрөгүнө сүйүү, sağa bolgon meer, al törettögü kıyınçılığı. Al sen uktabastan uktabayt. Sen toybostan toyboyt. Sen orusan tınçık edet. Anın жүрөгүnө al muhabbat. Meğerde kim saldı? Allah saldı. Hidayet hissiye. Sezim organlarымен bolan hidayet urmatı Müslüman bir tuğan. Allah Teala sağa kulak jarattı uğu üçün. Köz jarattı körü üçün. Til jarattı dağın bilip söyleş üçün. Murun jarattı jıt bilip üçün. Kol jarattı kolun menen karmap bilip üçün. Bирок urmatı Müslüman bir tuğan. Oşol Allah bergen sezim organlardı Allah razı bolgon jolga işlettik mi? Allah Kur'an'da aytadi: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Vallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna şey'a." Allah sizlerdi enenin kursağından çıkardı, hiç derse bilbeytilenger. Nahl suresi 78. ayet. La ta'rifuna şey'an. Hiç derse bilbeytilenger. Enenin kursağından tar, uzunu 8, tuğrası bir 5 santimetre bolgon jatın. Balanın çoğu isminin çoğu başlaydı. Oşonday karangı tar kursaktan çıktın. Bирок urmatlı Müslüman bir tuğan,
ошондой караңгылыктан, тардан чыккан кезде дүйнөгө келсең кубанышың керек эле, туурабы? Кенен дүйнө, жарыктык. Буга кубанбастан бирок эненин курсагынан ыйлап төрөлдүң сен. Эненин курсагынан төрөлгөндө ар бир наристеге карасаң, колун жумуп алган. Не үчүн? Бул дүйнөдө баарын жыйнап кетем дейт. Колума толтуруп алып кетем дейт. Ыйлап төрөлдү. Бирок өлгөндө колу ачык кепинде көрсөтүп кетет. Эч нерсе алган жокмун дейт. Колу кур кетет. Ошондон урматтуу мусулман бир тууган, бул дүйнөгө ыйлап келгениңде айлана чөйрөдө сенин атаң, байкелериң, инилериң, тайкелериң сүйүнчүлөп кубанышат, күлүшөт. Бирок сен бул дүйнөгө келгенде ыйлап келдиң, ушундай амал кылгын, жашооңдан кабилетти өтпөстөн Аллах разы болгон амалдарды кылып, бул дүйнөдөн өтөрдө ыйлабастан күлүп кеткин, сен төрөлгөндө күлгөндөр ыйлап калсын. Бирок бул дүйнөгө ыйлап келип, кетериңде да ыйлап кетпегин. Урматтуу мусулман бир тууган, куллу мен алейха фан. Жер бетинде бардыгы фани, вактылуу. Өтөбүз. Ва ябка важху раббика зул жалали вал икрам. Урмат, сый, кадыр бар ээси болгон Аллах жалгыз калат. Ар-Рахман сүрөсү 26-27 аят. Хиял канаа. Жашоодон күлүп өтүү үчүн каниеттүү болуш керек. Фахфазха такун маликан. Каниеттүүлүктү жаттагын, падыша болуп жашайсың. Лау лам такун лака илля рахатул бадан. Ден соолугуңдан башка эч малы мүлкүң болбосо да, каниет кылган адам падышадай жашат. Ванзур лиман малакат дунья би ажмаиха. Бардык дүйнөгө ээ болгон миллионер, миллиардер байларды карагын. Хал раха минха би гайрил кутни вал кафан. Бул дүйнөдөн кетерде ошол пактадан болгон кепинден башка эч нерсени алып кеттиби? Дүйнөдөгү миллиондогон байлыгы бар, бирок кепинден башка бир нерсе алып кеткенин көрдүңбү? Ва кам мин маликин руфиат лахул аламат. Канчалаган байлар, падышалар бар, ага атак даңк көтөрүлөт, бийикке жогорулайт. Инна фаламма рафат аламат. Качан көтөрүлгөн кезде өлүп жок болот ал. Азыр урматтуу мусулман бир тууган, ушул жамааттан 100 жыл мурда өткөн эң атак даңктуу бир байды айт десе эч ким билбейт. Бай өттү, көптөгөн бай манаптар өттү. Эч ким анын атын да билбейт. Ойлобойт да. Бирок иманда, исламда өткөн алымдар, уламалар, аулияларды унутабы бирөө? Эгер бул дүйнөдө түбөлүк бирөө кала турган болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түбөлүк жашамак. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ, Allah sizlerge uğu verdi. وَالْأَبْصَارَ, körü verdi. وَالْأَفْئِدَةَ, jürek verdi. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Kanayım sizler Allah'a şükür kılsanar. Nahl suresi 78. ayet. Hidayet akliye. Akıl menen hidayet tavucu olu. خَلَقَ لَكَ هَذِهِ الْجَوْهَرَ رَبَّانِيَّ. Allah özü tartulagan, insanda hayvandan ayırmagan en bağlı nersen akılın. Akılga ziyan bolup turgan nerseni Allah haram kılgan. Akılga ziyanı tiye turgan atın öçkür arak, narkotik bolsun, türdü akılına ziyan bolup için nerseni Allah Teala haram kılgan. Emne için seni adam kılıp yarattı. Hayvandan ayırmagan akılın var. Bul akıl hurmatlı Müslüman bir tuğan, meyyezeke bihale cemil mahlukat, seni başka bardık jaratılıştagı Allah jaratkan, hayvanlardan jaratılışlarına seni ayırmalap turgan nerse, al ne eken? Akıl. Allah Tebareke ve Teala şeytan cinleri jarattı. Şeytandın şahvatı var, kumarı var. Al kalagan azgırıkta atkarat. Allah Tebareke ve Teala hayvandı jarattı. Hayvandın kaloosu var. Birödün bedesiyle, birödün cemele, birödün arpasıyla debeydi. Al nafsı kalagan derseni atkarat. Hayvandın şahvat, kumarı, kaloosu var, akıllı yok. Çünkü Allah perişteler jarattı. Periştelerden akıllı var, alardın kumar, kaloosu yok. Allah'ın buyruğunu atkarat.
Allah Taala aların arasında adamdı yarattı. Adamdın akıllı da var. Adamdın kaloosu da var, şahvatı kumarı da var. Nafsı da var. Eğer insan akılına başlayıp akıl kalçap, akılını Allah Taala buyurgan nerseni atkarsa, al adamdıq dereceden perişte dereceye kötörülür. Eğer adam akılını işletmesinden kumarına kul bolup, nafsının kalagan atkarsa, adamdıq dereceden şeytandıq, hayvandıq dereceden de tömenge düşüp ketedi. Hidayet diniye. Dini hidayet. Allah Tebarek bizi yaratkandan keyin jön ele yaratıp koyboston ar zamanda elçi paygambar jönöttü. Bizge Muhammed Aleyhisselam'dı paygambar kılıp jönöttü. Paygambar Aleyhisselam jaşoodon maksat emne, ahiret emne ekenini bayandadı. Jönökö elemez Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın ıyık keremetli, mucize halide tübölük, mucize olgan keremetli Kur'an'da geldi. Kıyamet gününde hurmatlı Müslüman bir tuğan, bardığız yaratkan Allah Taala'nın asında turgan kezde Allah Tebarek ve Teala 4 nerseden suraydı. La tazulu kademe abdin hatta yus'ala an arba'in. Adam balasının kadamı ongo solga jılbayıp 4 nersege cevap vermeyince sura olur. An umrihi fîme efnâ. Ömürün demnemini ötközdün. 60 yıl, 70 yıl ömürdü. 80 yıl, 90 yıl ömürdü. Emnemini ötközdün. Ve en şebâbihi fîme eblâh. Jaşlığın demnemini getirdin. Belindeki kolundaki küçüğündü. Akılındı kaysı yolga işlettin. Ömürün özünçe, jaşlığına özgöçö. 3. surası. An mâlihi min eyne ikteseb ve fîme enfak. Malındı kaysı kesmenen taptın, kaysı yoldan taptın, jana kaysı yolga işlettin. Ova ıssıkta, soğukta, kıyınçılıkta, konteynerde, temirde turup, taçka tartıp, başka turup, adal emgek menen taptın. Bирок ошол adal emgek menen tapkan malыңды aramga işlettin mi? Allah razı bolgon jolga işlettin mi? Buga da жооп бересиң. Wa an ilmihi maza amila bih. Algan ilimine kaysına amal kıldın? Maza sanat. Algan ilimine ukkan ayet hadisке emne amal kıldın? Hurmatlı Müslüman bir tuğan, kıyamatta Allah Taala'nın asına kelgen kezde, o Allah'ım maga eskertүү jönötpөpsүn, men bilbepпин мындай сот бола турган күн бар экен, адилеттүү соттар. Кыяматта ортомчу болбойт, паракорлук болбойт, жемкорлук болбойт ал жерде. Сага колдоочуларың болбойт. Allah Taala'nın asına kelgen kezdе айтасың, Allah'ım bul күн жөнүндө мага эскерүү болбоптур десе, жараткан Allah Taala айтат. Maliki yevmiddin деп күнүгө 40 жол окуйт элең. Elhamdülillahi Rabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin, jaza күндүн ээси. Kıyamatta sıylıkты же жазаны бере турган күндүн ээси ким экен? Адилет падышасы Allah. Sen окуйт элең. Bu күндү билет элең sen. Jaza күндүн ээси ким экен? Allah. Hâze yevmiddin. Mana бүгүн jaza күнү. Je жақсы болсаң сыйлығын аласың, жаман болсаң жазасын аласың. Бұл күн несі? Уана мәлику, Allah бұл күндің падышасы менмін дейді. Дағы айтасың, маға елші келбептір дейсің бе? Allah кереметі Құранда айтады, Аузу биллахи минеш-шайтанир-ражим. Лақад жаакум расулун мин анфусикум. Өзіңердің нафсыңардан, инсандың жынсыдан пайғамбар келді сілерге. Азизун алейхи ма аниттум. Azizun aleyhi ma'anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Al silerge öte boğriker. Serdin keleceğinlerge sarsana olgun. Harisun aleykum. Silerdin imanға kelinglerge öte kızgangan, kızıkkan. Bil mu'minina raufur rahim. İman dolaga boğriker merimdu. Tavba suresi 128. ayet. Eğer al günü, ya Rab, beni biraz тоқтотың, ортомчу тауып келейін, адвокат тауып келейін дейсің бе? Адвокат саға болбойт, урматты мусулман bir туған. Allah кереметті Құранда ал күні саға Исра сүресі 14. аятында дейді. Иқра китабак кафа би нефсикел йевма алейка хасиба. Иқра китабак. Өзіңнің делоңды оқы. Рақибун атид жазып қойған
Kitabыңды қолыңа береді. Иқра китабак. Өзіңнің китабыңды оқы. Кафа би нәфсикал яума мин алейка хасиба. Есеп беруді өзіңдің нафсыңа өзіңнен өтер күе жоқ. Урматты мұсылман бір туған, бүгін кейбірлер айтады, періштелер қантып жазмақ дейді. Тияқа кім барып келіптір дейді. Сен бенде, өзің бенденің жасаған бір флешкасы қанша гигабайт запис қылып атады? Сен өміріңді толық запис, әрбір қимылыңды запис қылады. Машинаңа қойып жүресің ғой? Камераларды. Бұл бенденің жасаған бір емесі. Жаратқан Алла Тағаланың құдіретіне сен шектенесің бе? Қияматта әрбір қимыл әрекетің, керек болса қолың, тілің, басқан бұттарың саған қарсы куәлік өтеді. Барғансың дейді, жасағансың дейді, жегенсің дейді, ұққансың дейді. Иқра китабак. Ана китабыңды береді, оқы. Сен ұмытып қоясың, бірақ Алла ұмытпайды аны. Я Раб, мені бұл райондық соттан құтылбай қалдым, жоғарғы сотқа қайырылам дейсің бе? Башқаға қайырылайын дей аласың ба айтты? Жаратқан Аллах Тағала кереметті Құранда айтты: "Ма юбаддалу ал-қаулу ладайя ва ма ана бизаллами лил-абид." Менің астымда сөз қайтарылмайды дейді. Қайтара тұрған жерің жоқ. Башқа жоғарғы жер жоқ. Ва ма ана бизаллами лил-абид. Бенделерге мен зұлым қылушы емеспін дейді. Сен бұл дүниеде райондықтан жоғарғы, шаардық же жоғарғы сотқа қайырылу мүмкіншілігің бар. Алланың астында нәймең жоқ. Ақша менен құтылам дейсің бе? Мен тиын түпірін берейін, жегендерім қайтары берейін, мені домашнийге шығар бара деп башқа дейсің бе? Жоқ. Яума ла янфау малун ва ла банун илля ман аталлаха би қалбин салим. Яума ла янфау малун. Ал күні малыңның да пайдасы жоқ. Ва ла банун, бала чағаңның да пайдасы жоқ. Илля бір нәрсе бар. Илля ман аталлаха би қалбин салим. Алланың астына таза иманды жүрек менен келген болса. Соғып іштер менен бір ғана имандың ғана пайдасы бар. Таза жүректің пайдасы бар. Ал жерде өкім шыққаннан кейін, Аллах Тағаланың үстіне өкім шыққаннан кейін, сіз оқ емес сені. Молдавакинге апарат дейсің бе? Сіз оқ алып барбайды. Же біз сілел білген турбаларға башқаларға емес, қыржетіге емес. Құрматты мұсылман бір туған, ал күндегі өкім мұндай болады. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Яума нақулу ли жаханнама. Ал күні айтауыз дозоққа дейді Аллах. Яума нақулу ли жаханнам хал имталати. Толдың ба дейді екен. Дозоқ, күнәкөрлерге, бұзықларға, арамқорларға толдың ба десе. Ва тақул, дозоқ айтады. Хал мин мазид, дағы бар ба келсін дейді. Орын көп дейді. Хал мин мазид. Бұзықылар, ұрлар, зінақорлар, арақорлар бар бұ дағы дейді, келе берсін дейді. Қаф сүресі 30 аят. Құдай Тағала ошонун сақтасын барыбызды. Ғафлан масир. Бара тұрған жеріміз жөнінде қабілеттебіз. Қайда барабыз? Әрбір инсанның бара тұрған жеріміз. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم الغافلون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Жашоодун сырткы көрүнүшүн билет. Жашоодун кооздугун билет. وهم عن الآخرة هم الغافلون. Алар акырет жөнүндө кабилетте. Чыныгы жашоо өлүмдөн кийин башталары жөнүндө кабилетте. Рум сүрөсү 7-аят. Жашоодун закондорун билет. Ахвалын білет. Бирок ақырет жөнүндө, ақыреттин есеп жөнүндө. Урматты мұсылман бір туған. Қанша жашабагын, қандай жашабагын, қанша өмір сүрбөгүн, өлім хақ. Қабыр деген эшиктен баарыбыз бір күн киребиз. Арабтардын бір шайыры мындай дейт. Шайыр деген акыны мындай дейт. Нух аля нафсика я мискин ин кунта танух. لَتَمُوتَنَّ وَإِنْ عُمِّرْتَ مَا عُمِّرَ النُّوحِ. Арабтың Нух деген сөз қошақ айт. Өлі көлгенде қошақ айтасына. Қошақ айт. Кімге айт?
Özüңдүн нафсың үчүн кошок айт. Өзүң үчүн. Ey байкуш, эгер кошок айтсаң, сен да бир күн өлөсүн эгер Нух сыяктуу 1000 жыл жашасаң да. Кошокты сен бирөөгө айтпай эле кой. Кошок айтчу болсоң, өзүң үчүн кошок айткын, ey байкуш, сен да бир күн өлөсүн эгер Нух сыяктуу 1000 жыл жашасаң да. Нух пайгамбар 1000 жыл жашаган. Малакил маут, жан алуучу периште жанын аларда мындай дейт. Нух, 1000 жыл жашоо кандай экен дейт. Сыпаттап берчи десе, 2 эшиги бар үй сыяктуу экен. Бирөөсүнөн кирдим, экинчисинен чыгып кеттим дейт. Сен өмүрүң канча? Нух пайгамбардын өмүрүнө салыштыруу 70 ми, 90 бу, 120 бу? Урматтуу мусулман бир тууган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Жабраил алейхиссалам келди дейт: "Иш ма шит фа иннака майютун." Каалагандай жаша. Бир күн сен да өлөсүң дейт. Эми өлө турган болсоң каалагандай жаша. Эгер жашоодун акыры өлүм болсо, анын кыскасы узунун эмне айырмасы бар? 100-үнүн эмнеси бар? 40-ынын кандай айырмасы бар? Шайырлар айтат: "Ва иза кана ахирул умр маутан фасаваун касиру ва тавил." Эгер өмүрдүн акыры өлүм болсо, анын кыскасы менен узунун эч бир айырмасы жок, экөө бирдей. Бирок бул жерде зарыл болгон нерсе, ошо кыска же узун өмүрдө эмне кылдың? Ошо өмүрдөн пайдаландыңбы? Элестеткин, 100 сомго единица салдың, 500 сомго единица салдың. Бирок ошонун негизги максат көптүгүндө, жаздыгында эмес. Эмнеге колдондуң? Эмне пайда алдың? Жаман сайтка кирдиңби? Ушак айың таркаттыңбы? Бирөөдү акарат кылдыңбы? Же сооп ишке аткардыңбы? Өмүр, урматтуу мусулман бир тууган, ошол Аллах берген өмүрдөн пайдаландыңбы? Жакшы жолго иштедиңби? Таква менен, намаз менен, орозо менен өткөздүңбү? Кээде кыска жашайсың, бирок Аллах өмүрүңө береке берет. Имам Навави рахматуллахи Момундардын бакчасы китебиге окшогон көптөгөн китептер жазган. Имам Навави болгону 40 жыл жашаптыр. Канча? Бирок урматтуу мусулман бир тууган айтат: "Мен акыркы жолу желкемди жерге коюп уктаганым эсимде жок" дейт. Өмүрүнү илим менен өткөзгөн. Кээде энем дейт, умач же болсо матала кылып берип, стаканга берсе ичип алып, жазып окуганын билбей, "Апа, тамагымды качан бересиң? Азыр эле жедиң" дейт. Жеген да билбейт экен. Акыркы жолу желкемди жерге коюп, качан уктадым эле аны билбеймин дейт. 40 жашында. Бирок жазган китептери канча, урматтуу мусулман бир тууган. Ал-Гафла деген каплетте жашоодон эмне үчүн жашаганын билбеген бир, бул жөнөкөй оору эмес, у сыяктуу. Буга дары издеш керек. Кантип дарыланасың? Бул каплеттен сактануу дарылары бар, урматтуу мусулман бир тууган. Биринчи дарысы зикрул маут, өлүмдү эстеш керек. Кабырга барган урматтуу мусулман бир тууган, ким өлөм деп ойлойт? Кабырда бул карылар үчүн, чалы кампирлер үчүн деген жазуу жок. Карылар, карыялар үчүн деген жазуу жок. Жаштар да барып атат. Үлгү алып атабызбы? Бул чындык, өлүм чындык, а? Баары ишенебиз, бирок алымага келбейт деп ойлойсуң да. Күнүгө көрүп атабыз, күнүгө угуп жатабыз. Күнүгө күбө болуп жатабыз. Бирок адамдар муну эстегибиз келбейт. Кегиле урматтуу мусулман бир тууган, ар бирибиз бүгүн өзүң билген, жакшы көргөн досуң, сүйгөн апаң, өмүр жолдошуң, туугандарың, кошуналарың, коллегаларың, кесиптештериң өлгөндөрдү мындай эстеп бир барып алып бир паракча алып жазгын, бир тетрадь жетпейт. Эгер ошо сенин бир тетрадың толо турган ушунча адамдар өлгөн болсо, сен өлбөй каласыңбы? Ке урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн бар дагы кеч жатарыңды алып алып 5-6 парака жаза бер. Сен жакшы көргөндөр кимдер өттү? Тайнең өттү, тайтаң өттү, чоң атаң өттү, чоң энең өттү. Алпештеп ак сүтүн берген энең өттү.
Birge okugan kurbu dostlarың öttü. Bir-iki tetrat jetpeydi. Ölüm öte jakın. Urmatlı Müslüman bir tuğan. Sen menen ölüm alыс deysin be? Allah Kur'an-ı Kerim'de "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ma amru sa'a illa kelemhil basar. Ev hu akrab. İnnallah ala kulli şeyin kadir." Sadakallahul azim. Nahl suresi 77. Ve ma amru sa'ati illa kelemhil basar. Kıyamet alыс deysin be? Kıyamet köz irmek siyahtı. Ve men mâte fakat kâmet kıyamatuh. Kim ölse anın kıyameti boldu. Kebirle kıyamet kaçan bolot deydi. Sen öldün mü kıyametin boldu. Allah hem kıyametin jakındığı köz irmegince deydi. Avhu akrab. Cihandan da jakınırak deydi. İnnallah ala kulli şeyin kadir. Allah bardık neseye kudretli. Kim ölbeybinde öyleydi. Keçele palançı ötüptür dedik. Palançını ötken jönde jazabız, uğabız, aytabız, kabar berебиz. Gazeta, jurnallarda tarkay turgan bolsa, bir gün kelet senin atın atalat. Palançı ötüptür. Kanday jеңил söz ha? Palançı ajeke kaza boluptur dep. Palançı ötüptür degen til menen aytkanga jеңил. Fulan palançı öldü. Palançı kaza oldu. Öldü degen söz ağa berilgen mümkünçülük toktады degen söz. Aldında başka mümkünçülük kalmadı degen söz. Anın ediliş hissası birdigi tügödü degen söz. Kim onun için tövbe kılat? Sen okuyan namazını kim okuydu? Senin beribegen zekatını kim beret? Sen için kim oruza karmaydı? Kur'an'da Allah'ım da dedi: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne ecelallahi iza caa la yuakhkhar." Allah'ın acalı belgilegen günü kelgen kezde hiç kim onu keçiktire albaydı. "Law kuntum ta'lamun." Eğer bilsenger deydi. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım, Allah Teala barız oğuçu bendelensin, ukan ayet hadiske amal kıl nasip etsin. Kaydan geldik? Emnege geldik? Kayda bararımızga oy jügürtölü. Amin. Allahümme gfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tawaffana ma'al abrar bi rahmetike ya rahmanir rahim.